أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar Hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cúkuriya, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar monti aziya kuccu dorkari hóbor loire cumar óilam. Ar Hazrat ol, aziyar hóbor, hususan Iranore fosón goróiya báiyain ókkol, Iranore muhábbot gorédde báiyain ókkolor hususan aziyar hóbor ibá óiye de. Toi beci lamba cómoi foijjonto báiyain de, bóinain de support gorí aiyér Iranore. Kiyólla hár zonor waja ekkán. Duwa zalim loiyére Iran aziya Sunni no óiba de uggwá Ciya ónor foreyó duwa zalimore lagatar mane ki bombari ókkol goijjé, tabahi ókkol goijjé. Sirif bombari goijjé hén no, sóthik nicana goijjé. Americanor base, Americanor sainik, yar foretti Americanor hátiyar ókkol, fighter jet ókkol, drone ókkol, tabahi ókkol goijjé. Toi yíanolla buli kuccu báiyain de Iranore muhábbot goré. Aziya Filistinor de Gazat mare zulum gorédde cima sára. Aziya bodola lom foitto de aziya Sunni ókkolotti, Arob ókkolotti. Lekin mootor mukót mare eri di raikké mozlum ókkolore. En uggwá aijjó Sunnir bútore Michael Al cókticáli, Nure aijjó, Salahuddin Ayyubi baze, ibá duniyattú zonor fore aij foijjonto uggwá híndilla bahádur lidar Nure Sunnir bútore. Lekin Ciyar bútore to gura fua do bahádur. Mor báiyain ol. Lekin afsosor hotá, yían mare tarare añára forók gorí, tará Ciyai. Iínottú iman nái, nauzubillah. Iín jahannami ókkol. Mor báiyain ol, nize declare gorí. Sunni ókkolore, Sunni ókkole, añárar iya. Itarar loi no matis. Itara Ciyai. Aziya mor báiyain ol, yíanot mare añára apne ap nizore nize fokor gorí, ki buzi fokor gorí, ki zani fokor gorí, yían aññí no sini. Nizore nize takobbur gorí. Lekin yíanore zendilla añára takobbur gorí, fokor gorí, itara cis yíanore forók gorí, naforot gorí. Híndilla zodi añára zodi agar ducmonore, mozlum ókkolore maijjé de inor bodola loibálla Ciyattú zodi cíkitan, aziya Sunni mozlum ókkol duniyattú 70,000 amon, ibá beci boro amon. 70,000 tarikot mare Rohingyar de héng goríyore same time ot mare no mare. Bari bari gorí maijjé de. Beci boro amon 70,000 hoddé ibá. E dugun jan zaiyé de mor báiyain ol. Aziya zará niki Sunni, Ciyare naforot gorer, Ciyar hélaf boyan der. Aziya tura to yíanor canot mare boyan dor, naforot goror, naforot felor. Lekin tuáñra zodi agar saita, hítarar kuwot, mehénnot, juddu jihad, ítarar plan ókkol, iginor canot mare tuáñra honodin dawot diyo né. Tuáñra aziya dawot dita buriyóre inor canot mare. E dugun masum aziya ducmonor hátot mare cikar óito né. Lekin zará cikar ói giyói mumen, musolman, inor hisab kitab nái Allar ot. Bekosur mozlum ókkol giyói de. Lekin añára onorar, zinor Allah pake takot diye, pawar diye, sai táikki, kuccu no gore. Lekin yíanor juwab Allah pakore añárattú don foribo. Mor báiyain ol. Toi ítalla zubani diye de yíanor hisab magibo Allaye. Elóm diye de elómor hisab magibo. Elóm kiyólla diye de Allaye? Sóiyi de golotore forók goríbillai. Sóiyi de golot forók gorí faribillai. Elóm egin aziya Arob ókkole hore estemal goijjé. Mor báiyain ol. Zubani hoçé estemal goijjó? Dini tokaza. Aijja ek ek Arafati nái hoilé lak lak hañsé hañsé asé sainik ókkol. Sirif cúndor sábillai hañzi hábillai rakí de. Agar nizor uggwá apna báiye zodi hosori goijjé de óile íbare duniyar moidde fáñsi di daháibo. Duniyar moidde sáza di daháibo. Same añárar Mog ókkolor hálot, Arob ókkolor. Nizor gínoré baháduri dahá, morodani dahá, lekin añárar koum, añárar koumor bútore yó nizor gínoré nize baháduri dahá. Lekin kaferoré kuccu gorí no fare. Kafere mari zagói fare, Borma yó, militari yó, Mog yó. Lekin añára afosot mare bodola loi fari, afosot mare morodani dahái fari. Ducmonor muúntu híjara boni zagói añára. Afsosor hotá. Aijja Arob ókkolor hálot onora só. Ziyánor cánor mare aijja añárattú kopi gorán foitto, cíkan foitto, cis yíanoré añára no cíki. No buzó? Mor báinol, aijjar Iranottú añárar against óileyo akidat mare, against ónor fore yó, yíanottú óile añára ducmonottú óile cíki. Tará hondala goríyoré zalimoré tabái ókkol goijjé dé. Aijjar vidiyo ibár mare furasta onoráre añí hoi daháiyum. Allar waste. Sóiyi ganoré loiyón, golti gan no loiyón, kiyólla hóbora hóbori age fise óibo. Hóbora hóborit mare hono wada hár nái. Sunnot etobare hóbora hóbori furan foribo, hóbora hóbori lon foribo. Ar zonor hóbor loite loite nizor hóbor no loile ham óibo né? Nizor yó to hóbor lon foribo. Hé? Hoçé ki ór ki no ór, inor to hóbor loir. Duniyabi hár hóbor asé? Duniyabir hár hóbor asé, macállah. Zatte fusár goríba goró. Duniyar uore zedún social platformor uore platform asé, hár platformor hóbor añárattú táke. Lekin añárar hóbor añárattú nái. Añárar ki hóbor? Añár koumor sáte ki ór? Kemot asé de ítarar sáte ki ór? Hóbor asé né? Tuáñre tuñí fusár goró sai. Kemor bútore asé de ítarar sáte ki ór? Tuáñr dene bane ki ór? Tuáñr age fise ki ór? Arkanor zobinor mare hodún félai aiccé de ítarar ki ór? Arkanor zobinottú ziín niki somondoror rasta loiyóre bul loi aigiyé goi, dóra hái giyé goi, ítarar hon halot? Ítarar ki hóbor asé? Hé? Yar fore akérator, imanor ki hóbor asé? Nomazor hóbor asé né? Dine fañs thaim nomaz foijjé né? Hóbor asé né yíanor? Nái. Lekin mosjidor dháke gór, mosjid boro boro jami mosjid ókkolor dháke añár gór. Tarfore yó nomazor hono ki nái, hóbor nái. Mor báinol, moron foribó de yían hóbor asé né? Yíanor hono hóbor nái. Misá hotá hoóir, zulum gorér, dóka der, hé? Inor hísab don foribó de hóbor asé né yíanor? Hóbor nái. Kiyamotor moidanor mare malikor muúntu ek ek zonottú tíyaiyóre malike fusár goríbo de, inor juab don foribó de, yíanor hóbor asé né? Mor báinol, jahannamottú basibálla toiyari gorán foribó de, yíanor hóbor asé né? Macállah, hár hóbor asé, sebaye hóbor in bade. Duniyabir hár hóbor añárar bútore alhamdulillah asé, dini hóbor añárar bútore dini hóbor nái. Ek ek góror mare fañs zon asé, ekzon nomaz forer, sair zon nomaz no forer. Ekzone moutor báfa sinta gorer, moutor hóbor geri gorer, akérator toiyari gorer, ar sair zonottú hono hóbor udda nái. Mor báinol, Allah añárare zendilla duniyabir cisore time to time hissá loibálla Allah pake toufik der, héndilla akérator yó Allah pake añárare duniyattú boro bec guna Allah pake añárare akérator hóbor loibálla toufik enayot formok. Amin ya rabbal alamin. Ya mor báinol, añára aijja añí fura vidiyo ibár mare fura zong, añí godo foru hoiyé de vidiyo ibár mare onorare ekkán sára Irakor Prime Minister Iranot mare sófor goijjé, Iranot sófor goríbar agotí Hoçé giyé? Iranot sófor goríbar agote giyát mare, Amerikanot mare giyé. Amerikanottí Irakoré ziyán niki ceasefire-or deal diyé, yían loiyóre Iranot Tehranot mare foóñiccé, Iranot Tehranot foóñsi baade Iranot mare hotá hoiyé. Sáf goríyore Irane ki gorí félaiyé? Inkar gorí félaiyé. Honó halotot mare ducmon loiyóre ceasefire gorá no zaibó. Mane Iranor newsot yó, oinno newsot mare yó. Bolke Israelor newsot mare to aró fáçiyóre deháwa. Israele to nasá ceasefire óibo de yían. Yíanor mare Israel kúci. Ceasefire non Israel kúci. No buzó kiyólla? Tattí time hóros nor, time hóros nor, tattí hátiyar hóros nor, manúic hóros nor. Te sáf de yían óiye de. Te sáf de yían óiye de, zendilla niki Moge Rohingyare Rohingyar háte mara bai fare, yían sáf de Moge. Noóile Mogottí maram foittó. Bagittí maram foittó. Iyá yó aziya Netanyahu tin dala muk óiye de ki, tattí maran no forer. Tattí na army dom forer, na hátiyar dom forer, na time dom forer. Ziyán te sar yían óiye. Mor báin ól, onora buzón né? Iyá mor hozorot ól, Irakot mare, zehón Irakor prodhanmontri Iranot Tehranot mare zehón foóñiccé, rajdhanit mare, lekin ítara cúndoijja goríyore estekbal goijjé. Kiyólla? Iranor loraku ókkol Irakor bútore asé. Mane, iyót giyói 11 din na 12 din na, jong dunuwat mare 11 dinor din yó Amerikane plot war goijjé, 12 dinor din yó plot war goijjé. Continue. Kiyólla Iran no maner. Abbas Arakchi, Sayyid Ali Abbas Arakchi ki hoiyé, yesterday, goto háliya. Ducmonore ebar mare honó halotot mare ceasefire gorá no zaibó. Kiyólla ducmone ceasefire or ullongon gore. Ítaralla honó matter no gore, ceasefire hoó de gil. Ducmonolla. Ehón mor báin ól, iyótti tai Amerikane Iranor zaga zagat mare hamla goijjé. Irane time uddá no lor. Juwabi karwait mare Amerikanor adda ókkolot mare sóthik bábe hamla goijjé. Irane mor báin ól hamla gorer de gin, indala hamla gorer. Iranore zin niki intelligence ókkol der, information ókkol, exactly location, hoddúrot mare, hoddúrot mara foribó de, hoçé ki ki, time to time, mor báin ól, intelligence information ókkol, indala information ókkol Iranore foóñsar. Hone? Kúla. Ducmone hoi fare hone de diyan. Amerikanore clear, Amerikane sine Iranore hone update de diyan. Russia de China ye. Yían mare honó dóra nai. Kiyólla China ekkán demaki kél indala de Chinar. China ye Europor honó uggwá technology estemal no gore, te nize kúde bana de technology. Ítalla ene Amerikane track gorí no fare Chinare. No buzó? Russia to baba tura mura estemal gore. Toi China ehón to duniyat mare, diplomat mare to number one ot mare foóñiccé goi. No buzó? Toi Irane ducmonor base ókkolot mare maijjé, Kuwaitot mare Amerikanor base, Bahrainot, Jordanot, zaga inot mare sóthik nicana goijjé hone? Irane. Borabor nicana óiye. Toi Amerikane lagatar ek din lótik 12 din foijjonto lagatar hamla goron. Ekkán zagat mare no, alag alag state ókkolot mare, alag alag cóor ókkolot mare, mor báin ól, pahari zaga ókkolot mare, island ókkolot mare, eh? 13 din, ek dinot mare 100 tán, 80 yán, 120 yán foijjonto zagat mare, ek dinot mare hamla gore dóile 10 dinot mare 1040 yán zagat mare, ekkán zagat mare duibar foijjonto dóro na. Eh? 550 yán foijjonto zagat lagatar hamla goron hoó de gán, hoçé American, hoçé mane ki Iran. Toi base in kiyólla banai de? Base in banai kiyólla? Ei in karwai goríbillai. Lekin onora demakot yían yó rakíba, Americanottí hátiyaror homi nái. Americanottí hátiyaror homi nái. Aziya duniyaiye dhora de Americanore duiyan reason. Ekkán reason óilde Americanor pormanu bom, American technology mare, Amerikan duniyar mazé ek lomborot mazé, dui lomborot mazé Amerikanor ekonomik. Duiyán cis ólla aziya duniyare tui kók gorí faijjé dé. Zetónor mazé zare sa tare bogora fare, zare sa tare kurusittí lati mari félai di félai fare. Ek thaimot mazé, iín añára bocponor mazé fúnilam dé, ek thaimot mazé Amerikan to 40 bosóror baze aiccé diriya. 40 bosóror uore óiye diriya, 43, 44 years dóro na. Hé? Yar agottí British accíl dé, zibare niki Bataniya buli hoó, UK, England. Mar bainol. Aziya Englandor uddá nise dabai. Fura duniyat mazé cokticáli, duniyabi etobare boinno honnúa US. Duiyán cis, hátiyar, ekonomik. Mar bainol. Teknoloji, Amerikanotte asé dé híndilla teknoloji. Mar bainol, duniya ar honíkkare táiteyó nodibo, tá dóile mari félaibo. Taj Mahal banaiye fán riya, Indian mazé. Yara mozu buzi sai. Zehón Iranor uore Amerikane eddugun hátiyar maronor fore lagatar 12 din foijjonto toi hátiyar igín, héçe bútore hó rohomor hátiyar. Drone asé, MQ-9 drone asé. 20 million. 20 million mar bainol. Híndilla drone. F-35, F-15, F, mane ki, 18, fighter jet, aircraft carriers, yar forottí Iron Domes, cis ókkol asé. Iín beggún 12 dinor bútore hótom zehón ói giyói, ammar tatari bede hótom ói giyói, entari be honó hótom no, hátti hótom no, Amerikanotte hótom no. Há, lekin Amerikanot mara asé dé. Za hátiyar foóñsaiye, tar plan óiye dé ki hátiyar iín loire te machine kamiyab ói zaibói. Machine hótom gorí félai nai, añí etór mara kamiyab ói zaibói, yián tar sóc, tar báfa. Lekin kél ultho ói giyói. 12 dinna jongot mariyó, 39 dinna jongot mariyó, iya mane ki, 13 dinna jong ibat mariyó. Kél ultho ói giyói. Ane hátiyar furai zagói, lasot mare, bahana ki gore, ceasefire ollai, dalal ókkol tuwa. Lekin tar uore ekkán beizzot duniyar monti. No buzo? Lekin hátiyar asé, anite 3 hafta, 4 hafta laibo. Toi, ite zodi agar zodi bahana no de dóile, bout rohomor bahana ókkol añára fúni yar agoti. Tai Iranor thiañre freeze gorí der buli hoór, yar fore te Iranor sanction ókkol háta félaibo hoór, hé, Hormuzore Iranore control goitto dibo hoór, hotor rohomor dagabazi ókkol goijjé ite. Kiyólla? Ite binna boyan, azinna ek boyan, ite ohon hoi, ohon mani fara fala, indala halotot mare. Tin bahana. 39 dinna jongot mariyó bahana goijjé, ode ode zehón hátiyar ókkol zoma faijjé, amatta Iranor uore hamla goijjé. Lekin ibar mare foillatti boro heavy hamla goijjé, fura plan loiyére, fura plan loi. Tarfore yó kamiyabi no, ite te zedike ibar mare mare hótom gorí din, Iran toiyar ói zaibói, sain mari bile ready ói zaibói, añára Iranore regime change gorí fela fariyum. Indala taijje, lekin Allah ki chahat, bande ki chahat. Iyón mare Allar ziyán sa, Allah ziyán sa iyán óiye de. Mokhluke ziyán sa iyán no. Ducmone sádde ki? Middle East ot mare Iranore hótom gorí fura Middle East ot mare American, Israel raj goron. Lekin Allaye iyánore fosón no gore. No buzo, mar bainol, Allar chahat óiye iyón mare. Toi Israele ohón agoti añí onorare cis iyán buzai di, Americane iya hátiyar zehón annai, asé de ín loi to agar mare de óile fura dile goi, Iranor kintu kabar gorí no faribo. Ohón filhal 39 dinna jongot mare zedugun borbad no Americanotti, mar bainol. Olfo jong ibat mare, 12 dinna jong ibat mare, iyatti boro fañs guna bec luksani óiye Americanotti. Lekin luksani óileyo ítara gundagiri gorí ar zonotti usul gorí fare thiañ gin. Venezuelare so, gura kobza gorí felaiye. Irakot mare so, Siriyat mare so. In beggún ítar kontrolot mare. Duniyat mare edún danga fasad kiyólla gorer, ar zonor zobinore haron, ar zonor gonimotore nizor gonimot mani lon. Zobordosti. Israilore yó najayez kobza gora baiyé de zobin yián odode. Hone? Amerikane. Ítalla mar bainol, duniyabi etobare tar danda zehón dhoóñr, tare beggúne dhora. Tar loi honikka thakaraito no sa. Masala óiye de yián mare. Toi ehón filhal Amerikane Omanor kingore, mane ki, proposal diye, iín Iranore foóñsa, Iranore manaba. Lekin yián no hoódde ki hátiyar furai giyé goi. Mane ki añí ar moómikká zodi aró sella gorí zodi agar mari Iranor uore, mane ki añár allies ókkol beggún borbad ói zaibói goi, tobah ói zaibói goi. Añáttu dok gore back foot ói tákon foribó. Tarár bútoror mamala cormor zoriya, cormindar zoriya. Iya, foila Irakor prodhanmontirire estemal goijje, iya, hare estemal gorer? Omanor prodhanmontiri. Lekin Amerikane cukkurbar din Donald Trump e elan gorí diye, kabinetor bútore ziba miting soille, héçe bútore tar zin niki mocuwara doiya ókkol asé, tar denat banat, Iranore jong stop gorí felaibólla tare óite fare, hoiye fella, tarár bútoror mamala, to acanok aiyóre hold gorí felaiye, dóijja dóri felaiye, Amerikane 13 din na raitta uggwá hamla no gore Iranor uore. Acanok lagatar hamla goronor fore acanok ruki zan goi, yiánor waja ki? Yiánor waja ki? Irane yó hamla Amerikanor uore ar no gore. Mor báin ól, iyót gom gorí buziba. Zehón zalime, zehón ducmone, zehón ot faiye, foila 39 dinna jong ibat mare, e 12 dinna jong ibat ki forok soiya? Ziba niki foilar Khaibar Shikan ziba niki misal asé, iba ajib levelor misal iba. Iba mor báin ól 39 dinna thaimot mare estemal goijje de, hébar mare Iranotte hátiyar yó beci estemal gora foijje, lekin ziba 12 dinna jong iba mare beci tobahi Amerikanor, beci ókkolot Amerikanor sainik. Aziya Tasnim Newsot mare IRGC-r commander-e ki elan gorer hoi fare né? 200 foijjonto wasili jahannamot mare foóñsaiye añára Amerikanor fous. Yián hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no, hoi no fari, hóbor, hóbor. Iya cótor uore gail óiye hór. Kiyólla Amerikan hono halotot mare media aito no de. Main, mane ki, dami zaga zin asé, military base zin asé, inot mare mediarore cover goitto no de. 10 zon moille dui ekzon dahaibo de. Kiyólla? Te tin zon dahaiye, Amerikanor mare sowal goribo. Sainikot mare botti no óibo. Family ókkole sowal gori aibo. To cis iín bout dhila cis ókkol asé mor báin ól, politics ot mare. Anyway, ehón añára sai, Irane Khaibar misal iba, ziba niki Khaibar misal iba, eddur foijjonto update goijje de ducmonor news ot mare, ducmone hoódde, Amerikanor news ot mare hoódde. Iba normal misal no iba. Onora photo adda gotte diyun, photo saiba. Iba normal misal no mor báin ól. Iba beci khatarnak misal. Iba 40 bosór foijjonto Irane toiyari goredde misal ibare hondala guriyore toiyari goijje, onorare kuccu can cis añí buzai di. Misal ibar halot hoddur foijjonto khatarnak de yián. Oinno misal ókkol direct zaiyore target ot mare hit gore goi, interceptor e ki gore? Khatam gore. Lekin iba direct no za. Iba iye ki gore? Target ore twice gore. Mesalor torfore iba inti iri diye ducmonor zagat mare. Ducmonor zagat mare zaibar agoti radar e, Iron Dome e alarm di felaibo. Tarfore interceptor mane nilai dibo. Yar fore te sair gor fañs zehón ibare loraibo, iba zafang goriyore rasta bodili fela. Iba iye zafang gori rasta bodili fela. Wapas aire direct hit gore. 39 dinna jongot mare indala update no gore, ebar mare jongot mare gap gojje duwa 2-3 hafta, iba mare sokto update gojje Irane. Ziba mare iba ruki no farer. Tinno mare, tinno direct sothik zaiyore tabahi gorer. Americanor hindila mane ki plane or bútore fighter jet, hátiyar, saman ókkol, gudam ókkol, paki nokule dua hindila zagat uddá hit goijje. Iba beci khatarnak. Ei jong iba 12 din iba mare beggún estemal hubále goijje de, Khaibar missile iba loiyore Irane estemal goijje. Lekin Iran success óiye. Mor báin ól, ducmone hoi faijje. Toi iyan mare to mor báin ól, Americanotte beci tobahi óiye. Americanor tobahi beci óiye, lekin Americane cupat dua. Iyan mare arekkán Israeli mane ki hojjat uwa di bilariya. Arabor torfótti UAE asé, Qatar asé, Kuwait asé, Bahrain asé, itara Iranor uore yó hamla goijje tarar personal torfótti. Americane to apna base otte goijje, itara nizor base otte goijje hoiyore, mane ki, oska dedde, lekin Iran yíanor mazé action nolo. Ítara ehón juab di aiccé, yían sarasar golot, añára honikka Iranor uore hamla nogorí. Yían mazé onorattú ekkán jinis kiyal táibo, jong ibá 12 din na 13 din jong ibá mazé, Arafot mare na mare, UAE t mare na mare, Katarot mare na mare, Omanot mare na mare. Yar agor jongot mare to zaga inore to nicana banai. Ítara ibar mare bútore Abbas Arakci jongor dormiyanor mare jong noibar agoti ziba niki ceasefire óiye, ibar mare sofor goijje, ítarar loi hotabattara hoiya. Lekin ítalla ítara ibar mare ducmonore zaga no dekíle ducmone foilla ki goijje, zaga diyore ducmone basibálla kucíc goijje de. Tar allies ókkolore no basaba. Ibar mare tarare Allah taala hediyat diye, aró hediyat dok Allah taala ítarare. To ítalla ítara kuliyore no aiye honikka. Há, ducmonore zobin diye de hísabe ducmonore no de dóile ítarar uore tariff lagaibo. Kiyólla ducmonor dhanda dhoóñr. Buzí faijjó né? To yíanor mare mar báiyain ól, ehón filhal, Irane yó cisiyan, Irane sine hontí maredde yían Iranor uore. Ítalla zaga inor mare sóthik bafe Irane nicana goredde. Yá aiyé añára Israilor halot. Israil ehón sintat fori giyé goi. Acanok Donald Trump e jong ruki kiyólla félaiye, 13 dinna raitta uggúa bambari kiyólla no gore, yíanor waja duiyan tinnan óit fare. Añár opinion, Israil loi American loiyóre ahéri woktot mare beci heavy bambari goríbo Iranor uore, Iranore toba gorí félaibo. Mane, lekin acanok Donald Trump change kiyólla ói giyé goi, Netanyahu ehón perecanit fori giyé. Kiyólla yíanor mare yar agoti yó añára bout dhilla hóbor duwa, hóbor hísabe toskara gorí duwa. Yar agoti yó añára bout dhilla báfi. Kiyólla ítarar honó biccác nai. Ítara añí to yar agor hár bidiyot mare hoitám, añí Donald Trump or Netanyahur honó hotát biccác no gorí. Kiyólla ehón Netanyahuye Donald Trump ore nasabat duwa. Donald Trump e honó Netanyahure nasabat de no. Kiyólla ítara andaror bútore beggún. Ítara goijjé de aif ókkol beggún cis ókkol diya. To lekin Netanyahuye ki hoór tar, Israilor news ot mare? Na, Donald Trump, tei loiyóre Donald Trump loi mili Iran uore bodda hamla goríbar, ibar acanok hold kiyólla gorí félaiye, yíanor mare utattí ocanti ói giyé goi Netanyahu. Te mane ki, direct on camera mare aiyóre ki hoór? Hóde no, Trump e hamla goríbo, ekkán sára gap loiyé de. Soya. Agar Trump hamla no gore dóile yó, ódode Netanyahu goríbo. Añí goto haliyar bidiyot onorare hoiyí, jong ibar mare sirif ekmatro entry maram foredde hátti. Hátti? Itattí. Netanyahuttí. Ite sine, ite no aiyé de duiyan reason. Ekkán reason foilla 39 dinna jongot mare ziba niki Khaibar missile ziba maijje, direct Tel Aviv ore tel bana félaiye. Te ibar mare to update goijje din to dikí dite. Arab ókkolor zagat ki baijja baijjar Americanor base ókkolore. Mar báiyain ól, Americanor base ehón kutai zodi beggún kulaiyóre zodi tuwa sóde óile yó, nicana be asé de mar báiyain ól. Hótom. Añárar Arkanor zobinore zindala Mog bagidde military hótom goijje zindala gorí félaiye. Americanor base or halot zindala ói giyé goi. No buzó? To lekin mar báiyain ól, aijjó yíanor mare, alhamdulillah. Allaye, ibar mare yó Iranor jit. 12 dinna jongot yó Iranore jit diye Allaye. 39 dinna jongot mare yó Allah pake Iranore jit diye. Aziya 13 dinna jong, 12 dinna jong ibar mare yó Allah pake Iranore jit diye, alhamdulillah. Añí onorare ki hoiyí? Cúrut mare, Irane añára muhábbot gorí Iranore, Allah taala aziya uggúa Cíya onor fore. Duwá zalim, fura duniyar 2 biliyon musolmanor ducmon. Iranore aziya Cíya hoiyóre hono aziya Iranor uore hamla goijjé de no, musolman hoiyóre hamla goijjé de. Mar báiyain ól, aziya Irane kucíc goijjé, mehénnot goijjé, Allaye Iranore hon manzilot mare ainné só. Mamuli hotá no mar báiyain ól, Americanor nani ekkán decore, endilla olfo cómot mare bazon, fisótte muúntu añdádun maron hoddin mamuli hotá no. Afganistanot mare 20 bosór laiggé no ni? Irane direct 12 dinot mare refzel hon diye, 29 dinot mare refzel hon diye, 13 dinot mare refzel hon diye, jit hon, har hon diyan. Mar báiyain ól, tóile Allah taala aró modot gorok Iranore. Te ehón óilde mar hozorot ól, iín óilde ehón filhal jong stop óiye, dunu torofatte hamla no gorer, lekin Iranor IRGC-r team iín to alok levelot. Iín toiyari mare. Fura toiyari. Ducmone marer dóile wapes, ducmonore borabor thíkaibo. Jong ibá moza no aibó, moza uto no táibo, ar uggúa ducmon zibá asé, Ucale dúa, utarar de itattí golam fore de jong ibá. Yían kuccu West End ot mare, West Bank ot mare, Filistinor kuccu news ot mare zai sai. Cukkubaror din, híndala andadun firing gorar mare, dúa Yahudi mori giyé goi, ziyánor mare, 25 zonor uore Filistini cóhid ói giyé goi. Tarar gór ókkolor mare oin zola diyé, duan ókkolore oin zola diyé, kheti bari ókkolore oin zola diyé, mosjid ekkanore cóhid goijjé. Ziyánor foto ókkol añí onorare ere dahái faille daháiyum, dahái no faille WhatsApp channel ot mare diyum, mare bái no. Te lekin aziya Sunni ókkolor uore ki zulum ókkol gorer Filistinor uore? Hé, najayez kobza gorer tarar zobin ókkol. Hé, ure Gazat mare to foru de to cúdu dinor bútore 12 zon foijjonto cóhid gorí félaiye. Mare bái no. Lekin Arob hamoc. Arob nijam. Wokto ibá mare añárar Arob ókkolotte saddom foitto de hare? Iranore. Sunni Ciya hísafe no. Duwa zalim, ze duwa zalime Sunni ókkolor jan loi, lou loi, izzot loi kélaiye. Aziya saddom foitto de ibáre sad no de. Mare bái no. Beci afsos. Allah subhanahu wa taala honikiyór muhtaj no. Mare bái no, zin añára dekír, añárar baf tara accíl de woktot, zin zalim hukmaran, abdal hukmaran ókkol dekí, igin ehón nai. Yá aziya añára zin dekír, igin añára no táki, tara no tákibo. Añárar fuain ókkolor woktot mare, tarar thaimot tara dekíbo, tara zaibogói, tara dekíbo de tara zaibogói. Ibá Allar nezam, mare bái no, duniyat mare honikka tái no faribó. Lekin moran foribó hár zonottí. Moran foribó, hár hóbor asé añárattí, cúrut ki hoilam? Hár hóbor asé añárattí? Moutor hono hóbor asé né? Akérator hóbor asé né? Mare bái no. Biyanna bát no hái monot asé. Azoinna bát no hái monot asé. Hé? Háte hodún faiyón monot asé. Háre hodún zan foribó monot asé. Hoçé zan foribó monot asé. Aidda háliya ki goran foribó monot asé. Ek ek bosór, dui dui bosóror planor monot asé. Lekin Malikor hukumor ki monot asé añárattí? Afsos, mare bái no. Allah hedayat dók. Ahéri woktot mare añí onorare duiyan update iyan mare hoiyum. Ekkán update, Arob edde Yamanor dormiyanot mare dunu zonor torfottí hamla jari. Lekin iyanot mare Iranor foreign minister e ki hoór, Mohammad Baqi hoóde. Lekin regionot mare hátiyar loi resolution hól no óibo, tebolot boiyóre hotá hon ganot mare behétor óibo hoiyóre tañí iyanot mare idea di. Te héndilla Oman yó toiyar, Qatar yó toiyar, dunu zonor afosot mare hotá hoó babille. Duwa bái, ducmonolla muka. Mare bái no. Hát, ehón mane ki faida hár? Mare bái no, jongot mare faida honikkan no. Há, Americanor faida. Bola zuri gorí ere kolma foraban, bola zuri gorí hátiyar don. Hátiyar in estemal goron. Iranottú hoddúr kuwot óiye, kuwot no, in cek goron. Lekin Irane indala gorí ere mehénnot goijjé, mare bái no. Sirif Iranor zin jinis asé, inore be dora duwa ducmone. Te lekin Allah pake agar zodi Iranore izzot dito sádde óile duniyai beizzot gorí faribó na. Super power bade ar ki asé duniyai? Ber super power ziba niki American. Ite foijjonto uddúa hótom gorí faijjé na Iranore. Ahéri pegam onorare yián hoiyum deki, Islam, mor báinol, dine Islam asanor sáte aiccé de no. Dine Islam foicá loi aiccé de no. Dine Islam takot loi aiccé de no. Dine Islam aiccé de kún diyóre, kurbani diyóre, bibi bacca kurbani diyóre, hé, bibi ókkolore rari banaiyé, fuaindore yetim banaiyé, síñor banaiyé, héndilla gorí dine Islam aiccé de aziya. Mor báinol, dine Islam asanor sáte aiccé buli táijjo né? Hé, zin niki añára dekír ín, ín dine Islam no. Dine Islam ubar hoó de zibar bútore Allah subhanahu wa taalar hukum, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor torika asé. Ibar hoó de dine Islam, mor báinol. Jonge Badorot mare sóna. Inor kurbani, Allar nobi Rosul sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, tui modot gor. Jamaat iba, Allah tui modot gor. Kiyamot foijjonto Allah, tor dinor Allah honekkan nam nican no táibo, Allah tui modot gor. Jamaat ibare 1000 kafer 313 sáhaba. Hodún kurbani mar bainol. Islam asanor sáte aiccé de no. Kiyé bibire kurbani diyé, kiyé fuaindore kurbani diyé, kiyé nizor fuare kurbani diyé, kiyé bafore kurbani diyé. Mar bainol. Hodún cók hoctó ókkol fai aziya dini Islam añárar hañsé aiyóre foóñici giyé de. Aziya endilla dini Islamore aziya añára TikTokot mare besa kina gorir. Ze maain, ze boinain ókkol, nojoban boinain ókkol, clip iyanore zara añár video estemal goró, onora clip iyan haçiyóre onorar profile ot mare share gorí fariba, onorare añí copyright no marir mar bainol. Ar hono video ot mare añí copyright no di, lekin misa hóbor zodi agar onora giya goró de óile, héndilla añí copyright gorí duwa. Kuccu añár video re loi bade voice upload gore, héndilla cis mare añí copyright mari di. Toi clip iyan onora hósusan añár maa, añár boin, añár zerfuain uginore foóñsaibo. Zine social platform ot mare aiyóre, cán view lla, cán follower lla buriyóre nizor izzotore aziya aiyóre dahár gai. Tuáñrattí aiyédde háliya fuain óibo de gín. Tuáñrar fuain zehón iskul uçíbo, buddí óibo, juwan óibo, etonot mare hítarar fuañijja ókkole zodi iyan hoó, tor maa to indala ya, tor maa to undala ya, tor maa sáwa, to tuáñr zerfuain de, tuáñr fuain ókkole keéngorí bordac goríbo hoó sai? Bordac gorí faribó né ítara? Video iín to tái zaibó goi. Tuáñra ehón ze hárkot ókkol gorór, toubar dorwaza kúli raikké Allah subhanahu wa taalaye. Touba goró, Allah pake maf goríbo, Allah Gofurur Rohim. Mar boinain ókkol, zin onora ehón social platform ot mare dhalor, onorar profile ottú haçi faribá de gín. Kintu duniyar mane ki, technology tákar foijjonto ki sin jari táibo? Tuáñrar fuaindore zodi, tuáñrar fuain ókkolor fuañijja ókkole corom de de óile, hítara muk hare dahaibo? Tuáñra ki juab diba tuáñrar fuaindore, tuáñrar zerfuain ókkolore? Tuáñrattú zodi héndilla video goittó mone hoó de óile personal gorí nizor ki nize só. Ar zonore kiyólla dór? Jisim, Allar nobi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 maila fore jahannamot mare Allah pake 10 dilla azab, alok alok azab de, héçe bútore uggwá maila faiba asé. Jisim release goróiya, jisimore dehóiya. Mar boinain ókkol, héndilla mane ki jahannamor mattul loi loi, ere oinor zalka loi loi maribo de, matar mogos fari fari cúra cúra ói zaibo goi. Bordac gorí faribá né? Hé? Allah hedayat dók. Onorar fuaindor hátile, dinor hátile, fuaindor hátile. Onora cisikin aijjar tarik óilo tik. Ahéri uggwá video banai di felo. Ar video ókkol añí Allar waste tuáñrattí, Allar waste añí thongso gorir. Ar video ókkol tuáñra haçi felo. Añí aijjar tarik óilo tik haçi felar. Allah dua goijjó. Yián tuáñlla nizam no bonibo né, mor boinain ókkol? Edin uggwá Somalir uggwá mailafua, nizor Allar zonno nosib goró hona aziya, híbar hono cikayet gorir de no. Aziya boin uwá entekal ói giyé goi, entekal ónor fore híbar profile or maze zedún nas gan ókkol, hone haçibo video gín. Allah hedayat dók añárar maa boin ókkolore yó. Nojowan ókkol, nizor zindigire kodor goró. Nizor zindigire kodor goró. Moot hotónot mara aibó yián añí edde tui no sini. Onorar ekkán gótona, real gótona. Uggwá janazat mare giyé de ére. Zibáye muruda kurer, murudallá gara kurer, kobor kurer. Híbar uggwá lamba manúic, 7 fit ala maincé fusár gorédde, bái, ekkána sára aiyér de háliya zibá aibó, íballa ekkána gorí bodda goríyore tuñí kuçíyo garare. Ó báiye hoódde, zibáye kobor kurer íbaye hoódde, híba zettór íba goi, añára 2 fit betur kuri di. Hoódde na ekkána bodda gorí kuram foribó. Héen hoiyére giyé goi. Tarfor din odode mane ki, janaza mare fora bade dofon gorí bile dofon aiccé. Toi zibáye kobor kurer íbaye fusár gorédde íbar family hon, hoódde íba. Toi íbar family te fusár gorédde íba ki, hoódde íba añár beça. Hoódde tuáñr beça, hoódde eçé goda háliya accíl íba, endilla jaket uggwá finné, hoódde ói né, hoódde ói. Íbattú duwá fonjá accíl dhákottí, hoódde ói né, hoódde ói. Hoódde íbaye háliya añáre hoiyé deri. Hobor háliyar gót mare ekkána gorí bodda gorí goris. Allaye hodún Allar hás banda ókkolore agori zana de. Ar bainal añárar moot, Allah añárar yó behétorin moot dók. Agar feelings ot mare, gana funat mare, napakot mare, sotot dahái bade bol kélat mare, endilla gali gulicot mare, endilla hárami hamot mare, zinar hamot mare, burai hamot mare, agar zodi moot ó mar bainal, toba gorí farir né? Bokto asé. Mootore mar bainal sámme rakín, Huda ki kosóm. Moutor part añí incállah next part ot mare, akéri woktot mare, tura goríyore moutor cánot kuccu Allar waste hoiyum, moutor yad goron. Hás goríyore Yuropot mare asó de boinain ókkol, báiyain ókkol, tuáñra tuáñrar fuaindóre koborstanot mare loizo, haftat mare ekbar koborstanot mare dehó, tara ehsas gorí fare fán, tuñíyo só, moutore yad goró. Wallah, moutor hóuf añárar dilor bútore gole dóile, wallah, añára duniya fora felaiyum. Añár báiyain ókkol, ze cisor uore mehénnot gorí, cis yián añárar dilor bútore ki goríbo? Zaga loibo. Etolla Allah taala añárare hár woktot mare ahérator toiyari goríbolla toufik douk, moutor toiyari goríbolla toufik douk. Allah taala añárar Middle East ot mare zedún musolman ókkol asé, tara beggúnore Allah pake ettefak ói faribólla toufik douk, sóiyor uore sabit kodomor uore ai faribólla, tái faribólla Allah toufik douk. Amin, ya rabbal alamin. Añár báiyain ókkol, hás gorí dua goríba. Filistinor hálot yó beci mane ki nazuk, beci zulum gorer ehón. Toi almost, añár báiyain ókkol, musolman sára duniyat mare perecanit mare, ocántit mare. Allah gorok añárare za kuccu hoiyí, sóigan fúni amol goríbolla toufik douk, añár báiyain ókkol. Ar zara niki añí video ókkol WhatsApp channel ot mare di, héçe añí tolotte likíyore diwa, onora buzi fara fán, sini fara fán. Ar añárar Arkanor zobinotte honó uggwá báiyatte zodi agar hóbor dito mone hoór, sóthik hóbor, misá hóbor no, Arkanor hál háli zodi buzaito mone hoór, añí nombor di tákoti, nombor ibá mare onora añáre call no goríba de, biccác goró de óile voice foóñsa diba, onorar voice honó hálot mare amanot hísabe híyanot gorá no zaibo. Alhamdulillah, yar age yó híyanot no gorí, samme yó híyanot gorá no zaibo. Onora update dodde óile, information dodde óile, añára information share gorí fari hóbore. Hás gorí añí Arkanor hóbor ore collect kela no gorí, Arkanor mare kabi kaba de, kabi kaba no de. Toi onora dodde óile añára hóbore buzai fari de. Ar Malaysiat mare asó de báiyain ókkol, onora húciyari goríyore táiba. Añár báiyain ókkol, fucá hore honó cis no, musibotor woktot mare nizor tágotti basan foribo. Tuáñr acá loiyore tuáñr family ókkol Arkanor zobinot bodda bodda acá loi boi táikke, tuáñr boin ókkol biya cadilla boi táikke, tuáñr bái ókkol fonnar hórocolla boi táikke, tuáñr bura ma baf daballa boi táikke, bout rokomor reason ókkol asé. Yián hoito mone hoór onorare, apne ap héyal rakíba. Allah gorok añárare za kuccu hoiyí, sóigan fúni amol goríbolla toufik douk. Allah taala Iranore aró mane ki kuwot ata gorok, zalim ókkolore, e Filistin edde Gazar mozlum ókkolor bodola loibólla Allah pake húb mane ki takot ata gorok. Amin, amin ya rabbal alamin. Onorar bái sob rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.